Уһуктуохха туруохха үүммүт саҥа күҥҥэ махтана, күнү көрөөччүлэрбит санаа хоту салалыннын, саҥа сандаарар күҥҥүт баҕа хоту баар буоллун эһиэхэ, эһиги баҕараргыт үтүө сардынан күнү көрөөччүлэрбит. Саргыланнын саргыгыт, туругурдун туруккут, бары үөрэ-көтө уһуктабыт, күндү күөх экраны көрөөччүлэр, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр. Субутана ахсыбакка эрдэ үлэһит турар дьоҥҥо биһиги биллэн турар махтанабыт уонна маладьыастаргыт диэн эһиэхэ этэбит. Чахчы тобары үгүстэр күүтэбит өрөбүллэри дии отуйдарбыт тиигинэн тиийэн кэллилэр. Эрээри буллаҕына тыа сиригэр туох бар үлэ барыта өрөбүлгэ. Билигин оттон хаһаайыстыбаларга тахсаҥҥыт хотору номнуоттан киирэр киирэн, тахсаары сылдьар тахсар дьоҥҥо үүттээх чэйгитин, үрдээх сүүтүк куттаҥҥыт, сандалыгыт иннигэр телевизоргытын аадьы улаатыннарын, салгыы биһиэхэ иннибитигэр интэриэһинэй ыалдьыттар, биллэн турар субуота, сериал тула кэпсэтиэхпит уонна уонна интэриэһинэй биһиги биэриилээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын көрөхпүт. Оттон хас биирдии киһи күнүн былааннанарыгар халлаан туругаттан оруолонньуур дии, онон халхы, тускул билгэтин көрөхпүт. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран оролур удун хаан сылынан уонна алтынньы ый хомпоруун хотой айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Норуот билгэтинэн Бокуруоп күн хаардаатаҕына сэтинньи ый 21 күнүгэр диэри кыһын кэлиитин 40 хонук күүтэллэр. Ол курдук үгүс улуустарга хаардаан күһүммүт уһуур буолла диэн тойоннуохха сөп. Онтон Бокуруоп күн сылаас күн-дьыл турдаҕына тымныы түһэрэ хойутуур диэн норуот билгэтэ этэр. Көтөҕө түспэтэҕинэ саас эрдэ хараарар. Быйыл айанныы сылдьан көрдөххө үгүс улуустарга көтөҕө түспэккэ турар. Онон тойонноотоххо саас эрдэ хараарар, хаар уутуттан туох да кэлбэт буолла. Хаартан уу кэлбэт, кураан бүтэ сөп буолуо соҕус. Курааннар биир икки сынан бүппэттэр. Эһиил кураан турбута үһүс сыла буолар. Билигин алтынньы сүүрбэ күнтэ сүүрбэһиттэ күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустар. Киин улуустарга дьэ бу субатаҕар үлгэ түүҥҥэ түөр 12-11 градус буолар, күнүһүн 8-9 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 11-9 градус буолар, онтон күнүһүн 6-5 градус тымныы буолар. Уонна өрөбүл күн уонна оптуорунньукка улаханнык хаардыыр, сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ кыраһалыыр. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга бу субуотаҕа өлгө түүҥҥү өттүгэр хэттэ 1 градус тымныы буолар, күнүһүн 5-4 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүнүн 12-4 градус тымныы буолар, күнүһүн 11-3 градус тымныы буолар. Уонна бу бэниэнньик күн хаардаах ардах, онтон оптуорунньукка хаар түһэр. Аны соҕуруулар халустарга. Соҕуруулар халустарга бу субуотар өлгө түүҥҥү өттүгэр 2-3 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 4-3 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу бэньиэни күн эмиэ хаардаах ардах буолар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ саамай тымныы полюспут буолар. Инньэ гынан тымныы симиир саамай тымныы манна эрэ баар. Ол курдук холобура субуота өрөбүл күн түүнүн сүүрбэ сүүрбэ кырааска тиийэ тымныйар, онтон күнүһүн 16-19 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күннэргэ сүүрбэ 14 градус тымныы буолар, онтон күнүһүн 16-12 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга субуота өрөбүл күн сүүрбэ үс сүүрбэ градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 17 16 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн 11 10 градус тымныы буолар. Күнүһүн 9 7 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу Дьааҥы улуустарга оптуорунньук күн күүстээх хаар уонна сэрэдэҕэ чэппиэргэ кыраһалыыр. Халаман Нигир улуустарыгар. Халаман Нигир улуустарыгар субуота өрөбүл күн түүнүн сүүрбэ, сүүрбэ биир градус тымныы, күнүһүн 16-17 градус тымныы, онтон сэрэдэ уон чэппиэр күн түүнүн 16-18 градус тымныы, күнүһүн 11-13 градус тымныы буолар. Уонна бу Халаман Нигир эҥэр улуустарга хаар суох. Арҕаа Арктика улуустара. Арҕаа Арктика улуустарыгар дьэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 18-9 градус тымныы, күнүһүн 17-11 градус тымныы, Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 14 3 градус тымныы, күнүһүн 10 уонна 4 градус тымныы буолар. Бу Арҕаа Арктика улуустарыгар бэнидиэнньик уонна оптуорунньук күн хаардыыр. Яны күммүтүгэр боллаана бу эстиилэрбит симмир буола тураллар саамай күүрэн бутан бу сылга хүддээх элбэхтик буолар оны хайдах гынар кыахпыт суох. Ол курдук холобура бу алтынньы сүүрбэ күнтэн 27 күннэригэр дылы барытыгар 3 баллаах эстиилэр буолаллар. Онон дьиэттэн наһаа ырааппакка дьиэҥэр сылдьан уонна айанныы дьоннорго сэрэхтээх буолун диэн биллэрэбит. Сайдам санаалаах сахам дьоно, түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһин олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох, хомпоруун хотойыы бэттэх көрөн мичиггин, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрөтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Өрөбүлгэ ити курдук биһиги билгэни иһиттибит. Эрээр оттон күндү доҕоттор, сылаас буоллун, тымныы буоллун, таҥаспытын хаппытын баһаалыста көрүнүөххэйин күндү доҕоттор. Чахчы билигин оттон дьыл уларыйар кэмигэр үгүстэр тумуулууллар, оннук буолуохтаах, уонна таһаамай сүрүнэ иҥэмтиэлээхтик уонна үчүгэйдик аһыах Канада. Оннук. Билиҥҥи ыктарыылаах кэмҥэ норуоттар түмсэр, сомоҕолоһор баҕаларын искусство, культура нөҥүө көрдөрөллөр. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэлэригэр Саха сиригэр силис мутук тардан икки дойду оҥостон олохсуйбут дьон, ону тэҥэ бэйэбит олохтоох маастарбыт уус-уран оҥоһуктара уопсайа 17 культураны көрдөрөр быыстапка турда. Сиһилии кэлэр материалга көрөххө. Хас биирдии омук бэйэтэ туһунан айылгылаах, суоллаах, иистээх, үтүө үгэстээх. Холобур, саха ыала былыр-былыргаттан кыыһын уруу түһүлгэтэ тэриллиэр диэри туора харахтан оннооҕор холоонноох доҕоруттан даҕаны кистии саба тутара хаппахчыга олордоро. Аны сүктэр кыыс таҥаһа саба мааны киэргэлэ, күндү түүлээҕэ, тугу илдьэ барыахтааҕа барыта туһунан сиэр-туом быһыытынан оҥоһуллара. Буктаах соно, буктаах сонун кэтэн турар. Аха, уонна кини бу туга били маллаах маллаах иһиттерэ, кини таҥаһа саба, кыһын кэтэр таҥастара, сайын кэтэр таҥастара, кини киэргэллэрэ уонна били энньэтин көрдөрөр иһиттэр бу туостан оҥоһулланнар уонна бу биһиги чорооннорбут уонна элбэх түүлээх таҥастара бу выставкаҕа турдулар. Бу курдук Саха сирин таптаан дьиэ-уот оҥостон олохсуйбут норуоттар культуралара бүттүүн түмсэр кэммиттэн ааттаммыт быыстапкаҕа түмүлүннэ. Тэрээһин норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин быйылгы айар дьылын арыйар. Манна 17 омук үгэһэ, тыла-өһө, уус-уран айымньыта, уран тарбахтаахтар, мындыр толкуйдаахтар ураты үлэлэрэ көстөллөр. Быыстапка буолар араас норуоттар бэйэлэрин илиилэринэн оҥорбут араас оҥоһуктара, бэйэлэрин тикпит материаллара уонна кинигэ быыстапката эмиэ буолар араас омук араас омук өҥүнэн диэн. Онно буоллаҕына бу омуктарбыт, манна олорор омуктар олохторун дьаахтарын, культураларын, үгэстэрин, тылларын көрдөрөр кинигэлэр бааллар уонна материаллар эмиэ бааллар. Ону тэҥэ бүгүҥҥү балаһыанньанан эдэр дьон эмиэ сомоҕолоһор. Өксөкүлээх Өлөксөй киинигэр ыччат тэрээһинэ 14 сылын үлэлиир. Бу да сырыыга эдэрдэр дойдуну аймаабыт быһылаантан туора турбаттар. Онно кинилэр духуобунас тематын уонна дойдуга бэриниилээх буолар сылтан тугун алларын диэн диэҥҥэ санааларын атастаһыахтара. Бүттүүн түмсэр кэммиттэн айар дьоҕурдаах дьон уус-уран быыстапкалара сэтинньи 7 күнүгэр диэри үлэлиэҕэ. Нюргана Егорова, Галина Чекурова, Григорий Хлопков. Саҥа күн. Сотору кэминэн Сахабыт Республикатын кыраныыссатыгар саҥа бэлиэ стелла турара күүтүллэр. Бу Дьокуускайга стелланы оҥоруу үлэтэ күүскэ ыытыллар күн бүгүн. Аҕыйах хонугунан Амурскай уобалаһы кытта кыраныыссаҕа илдьэн туруорар былааннаахтар. Хайдах туох стеллатын оҥорбуттарын, бырайыагын барытын биир бастакынан биһиги биэрэдэлээхпит Аскалон Семенов билистэ. Руслан Михайлов биир санаалаахтарын кытта Саха Республикатын киирии аартыгар саҥа бэлиэ туруораары күннэтэ күүстээх үлэ ыыталлар. Оҥоһуу улахан аҥаара номнуо бэлэм, аҕыйах күнүнэн ыаллыы сытар Амурскай уобалаһы кытта ааһар кыраныыссаҕа тиэйэн илдьэн туруоруохтаахтар. 12 метр үрдүктээх дьэрэкээн ойуулаах түүнүн массыына уутугар сырдаан көстөр суруктардаах стелланы туруорар санаа аҕыйах сыллааҕыта киирбит эбит. Биир доҕорбут атаспыт Ньургун Сидоров диэн семьятын кытта масанан бу тан айын отпуската айынны сылдьаннар кэлэн иһэн ол хаарска түспүттэр этэ Грынсаҕа диэн именно хака сиригэр Грынсада кэлбиппит туох да суох диэн Москваттан кэлэн иһэммин элбэх дойдуну көрбүтүм холоро уонча сыллаата да манна ыттах онно билигин онно бу биһиги стелабыт бу саха сирэ бу дойдубутугар кэллибит диэн стела хайаан да баар буолуохтаахтан да турист бата сылдьар билигин да тем более тон бу внутренний туризм хайданнарар то бу бу Россия саха сиригэр кэлээччи барааччы элбэх буолар. Билиҥҥи кыраныысса кырдьык, турар туруга киһини санаарҕатар. Бачча киэҥ иэннээх, ыраах сирдэринэн аатырар өрөспүүбүлүкэ айаннаан иһэр ыалдьыттары көрсөр аналлаах бэлиэтэ хараҕы үөрдэр, сүргэни көтөҕөр, үчүгэй туруктаах буоларыгар дьулуһар санаа олус кэрэхсэбиллээх. Манна даҕатан эттэххэ, үгүс тэрилтэлэр, урбаанньыттар бу бырайыак атаҕар туруутугар баҕалаах саха дьоно бэйэлэрин күүстэринэн хомуйсан, саҥа кыраныысса туруутугар төһүү күүс буолаллар. Билигин даҕаны харчыннан көмө аахсыйата бара турар. Туора турбатах, үп өттүнэн көмөлөспүт дьон аатын анал стендэҕэ туруорар соруктаахтар. Бу стендата народная стела диэн Республика Саха Якутия үөһэни хоруктаах буолар маннык. Уонна ол онно була информационный бу буолар, уонна то генеральный спонсордар бу туохха кто бу туох стелабыт тутулларыгар улахан көмө оҥорбут дьоннор тэрилтэлэр ааттар буолар. Бу манан буолан хака херин картада бар буолуо, онно информационный там били хас киһи олороро, хас кантан төһө километртэн жук сыныттан хас километр ырааҕы бар. Кыракый информационный туох бар буолла. Уонна бу манан туохтар табличкалар бар буолтар. Биһиги били көмөлөспүт бу тэрээһиҥҥэ осанан бу хаччынан көмөлөспүт тэрилтэлэр уонна эбэтэр физическэй лицолар ааттара. Хас биирдии букваны, ойуулары, оҥоһуктары барытын анал цехха илиилэригэр дьоҕурдаах маастардар, олохтоох уолаттар кичэйэн туран оҥороллор. Бу туох буквата бээтэ тимир, тимир көмүс. Көмүһүнэн бу аппарата турар. Итиннэ лазерга быһыллар. Онно бу специалист болорор, хомуйар, сборкалыыр, пайкалыыр. Уже вот он бу үрдүнэн туох светоотражающий туох пленка сыһынна. То есть туох фара уотугар кини сырдаан, умайан турар курдук сырдаан көстүөхтээх. Ити олор дорожный знактарын баалдар ди. Ол курдук сырдаан көстүөҕэ ыраахтан. Бу үлэни тэрийэр бөлөх Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылыгар аныыр. Саха дьонун үйэлээх үлэҕэ бэйэ кылаатын киллэрэргэ ыҥырар. Бу хахайри олорор дьонтон онтон оны үлэлиир улахан тэрилтэлэртэн ами көрдөһүөт эбит, ами кыттыны ылын, история киирин, хахайригэр маннык бу стела турара кыргызстан киирбитэ хаан аналлаах диэммит. Бу ананан бу тэрийэн эрэбит. Сотору кэминэн киирии аартыкка саҥа бэлиэ оннун булан, ыалдьыттар харахтарыгар киэркэйэн, Сахабыт сирин үрдүк аатын ааттатыы турдаҕа. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, халқы кылгас тохтобулга барабыт. Дэ күндү көрөөччүлэрбит бары үөрэ-көтө уһуктабыт, онно бу күнү үөрүүлээхтик, ситиһилээхтик атаарабыт. Барда хатаныыга, барда табыллыыга диэн тураммыт биһиги иннибит диэки эрэллээхтик күүскэ хардыылыыбыт. Онтон билигин хүрбэ биирис үйэҕэ бу сааһырыы барууга хантан саҕаланарый? Уһун үйэлэнии удьуорунан дуу эбэтэр бэйэни көрүнүүттэн дуу? Суббота күн бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ Сэһэн сирэ биэриигэ медицинскэй наука доктора, кардиолог Сэһэнин сэҥээриҥ бүгүн биһиги ханаалбытыгар. Били тыатааҕы курдук кыратык сыалаах буолуохтаахпыт. Стратегический запаспыт буоллаа дии. Удрук били ыалдьан хааллахха эбэтэр наһаа тымныы кэмҥэ биһи именно ити сыабыт харыстыыр. Ол сыабыт ханан баар буолуохтааҕый холобура? Вот ити наһаа үчүгэй вопрос. Ханан баар буолуохтааҕый? Самый куһаҕан били туох жир диэн бу манан. Искер. Искер. Бу Ити ол буортулаах. Буортулаах куһаҕан жир диэн. Үчүгэй жирбыт диэн бу манан подкожный жировой слой диэн. Киһи наһаа тоҥо сылдьар, иин тымныыга биһи биэһэн градуска манна наһаарган маннык подкожный жировой слой бу суох буоллаҕына, слойбут үчүгэй жирбыт суох буоллаҕына, киһи тоҥор, органнарыҥ барыта тоҥо сылдьар буоллахтар, ис органнар. Эр киһи эрэ буолбакка, кэрэ аҥаар эмиэ баанар аксессуара хайа дойдуттан муодаҕа киирбитэ күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри үгүс мөккүөрү таһаарар. Ол эрээри Франция хоруолуттан Людовик кэмиттэн дьон күннээҕи олоххо кэтэр буолбуттара бэлиэтэнэр. Хаалтыһы мунньар киһини гработологист диэн ааттыыллар эбит. Биһиги республикалар ким гработологист бар эбитий ол туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Хаалтыс үөскээбит төрүөтүнэн хорваттар моонньуга кэтэр былааттара эбит. Моонньуга кэтэр былаат Францияҕа муодаҕа киирээт, Европа дойдуларыгар ордук Англия норуотугар киэҥ биһирэбил ылбыт. Ол эрээри галстук диэн нуучча тылыгар тоҕо эрэ ньиэмэс тылыттан киирбит. Хаалтыс эр киһи таҥаһын, көстүүмүн баар-суох биир сорҕото диэн биһиги ытыктыыр, убаастыыр киһибит, хаалтыһы тохсус кылаастан кэтэр Егор Спиридонович Шишигин бэлиэтээн этэр. Хаалтыстанабын. Эптиһүрдэ элбэх хаалтыстаахпын диэххэ, ону хаалты өйдүүбүн билэннэр оҕолорум, табаарыстарым бу дьиэ кэргэним мин миэхэ өрүү хаалтыс бэлэхтиир үгэстээхтэр. Холобура бу улахан уолум Сэмэн бу биир төрөөбүт күммэр бэлэхтээбитэ отуттан тахха буолла. Маны үрдээн сөбүлээн кэтэбин. Хаалтыс үөскүөҕүттэн оччоттон баччаҕа диэри сүүстэн тахса баайар ньыма баар буолбут. Ким эрэ кэмиттэн, түгэниттэн көрөн атын-атыннык баайыан сөп, оттон ким эрэ онно ордук хос болҕомто уурбакка, илиитэ баайы үөрэммитинэн биир эрэ ньыманы туттуон сөп. Гработологист Егор Шишигин миэхэ биир ньыманы көрдөрдө. Оннук гынаан, ону хиньиэс гыныы хымара буллахына буддук хиньиэс өттүттэн буддугулаҕын. Буддугулан баран оннук гына. Буддук таһаараҕын. Эргим-ургум тутан аҕыйах хамсаныынан хаалтыспыт баайыллыбытын билбэккэ да хааллым. Буддугунан тардан кэбиһэҕин. Бүттэ да бу баайылынна да. Бүттэ бу баайылынна. Ону көрдөхпүн оттон дойду президенигинэ бар бары кэтэллэр. Onun ити хаалтыһы дуоһунаһыттан интен тутулуга суох атыыланнары ылаллар эбит дии саныыбын. Аны туран мин бэйэм чаманнык хоҕус иһин хаалтыстары сөбүлүүбүн. Аны буола хаалтыс эмиэ муотула хороҕо синньигэс баҕайы буолан ылар. Хороҕой туох да олох кэтит баҕайы буолар. Ону бу муотаны эмиэ түктэр буоллаҕа били. Холобура бу синньигэс соҕус бу онно бэйэм маннык бордовойун дьүһүннээх сөбүлүүбүн. Егор Спиридонович хаалтыска ордук болҕомто ууран, бэйэтэ мунньарын таһынан үлэлиир Емельян Ярославскай аатынан түмэлгэ элбэх хаалтыһы туттарбыта хараллан сытар. Бу коллекцияҕа өрөспүүбүлүкэбит биллэр-көстөр, тумус туттар дьонун-сэргэтин Михаил Ефимович Николаев, Вячеслав Анатольевич Штыров, Егор Афанасьевич Борисов, Александр Николаевич Жирков, Дмитрий Кононович Сивцев, Суорун Омоллоон, Андрей Савич Борисов, онтон да атыттар хаалтыстара бааллар. Онон бу коллекцияны көрөөрү түмэлгэ тиийдибит. Бу хаалтыстар бары атын-атыннар. Хеп тоҕо диэтэххинэ то бу дьоно атын-атын буллаҕа дии. Инньэ гынан буллаҕына бу фирмалара атын, араас омук дьоно эмиэ биэрбиттэрэ бар сөп. Биһиги Сахабыт сирин историята эмиэ көстөр бу хаалтыстарынан. Бу дьоннор үлэлээбит дьоннор уонна кинилэр олохторо, дьаһахтара бу манан көстөр. Ханнык кэмэ Хаалтыс баайыга биир сүрүн уонна судургу маннык ньыма баар. Кириэстии тутан, суон быатынан синньигэс өттүн эргитэ баайаҕын, онтон үөһэнэн аһардаҕын. Эмиэ ол суон өттүнэн нөҥүө өттүгэр илдьэҕин уонна үөһэнэн эргитэн таһаараҕын. Бүттэ, бэйэҕэр сөп түбэһэринэн ыга тардан көннөрөн биэрэҕин. Хаалтыһы эр киһи да, дьахтар аймах да кэтиэн сөп. Араас матырыйааллаах, ойуулаах-дьүһүннээх, сааһыттан дьарыгыттан тутулуга суох ким баҕарар кэтэр аксессуара хаалтыс, хайа да кэмҥэ киһи тас көстүүтүгэр, таҥаһыгар, дьыалабыай уонна дьоһун көстүүнү биэрэр. Сардана Худогизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Өтүтөгөр үтүө сардан күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин салгыы ылдьыппытын көрсөбүт саҥа күн биэриигэ. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Альберт Соров. Үтүө сарда. Үтүө сардан. Альберт, оттон эһиги булаана бу түмсүүлээххит, бу выпускниктар түмсүүлэрэ диэх уһанысылар. Ол туһунан баһалса кэпсээр туох түмсүүтэ, уну тугунан дьарыктанар бу түмсүүгүт? Биһиги түмсүүбүт 1980 сылтан 92 сыллаахха школаны бүтэрбит выпускниктар түмсүүлэрэ диэн сообщество диэн ааттанар. Туохтан хаҕаламмыта диир буллахха 10 сыллаахха 83 выпуск оҕолоро ити Лөгөй оскуолатыгар оҕолоро олордохторуна Кусатов Гриша диэн Таатта уола 83 сыллы выпусктарын гар барытыгар республикатынан группата тэрийиэххэ диэн эппит. Онтон бу группа тэриллэн биһиги бу түмсэн барбыппыт. Онно буолан холор биһи түмсэрбитигэр улуустарынан группалар аспыппыт. Оннуттан бу аҕоон үс сыллаахха хас оҕо оскуоланы бүтэрбитэ диэн аахпыппытыгар 15 тыһыынча 489 оҕо оскуоланы бүтэрбит эбит ити аҕоон үс сыллаахха. Онтон буллана бу биһиги түмсэр сирбит баар буолуохтаах диэммит паркаҕа Сир аламмыт беседка туттарбыппыт. Маны Степанов Миша диэн наһаа үчүгэй уус уолбут оҥорбута. Россияҕа хастаана төгүллээх муус тоҥоһукка, мас тоҥоһукка бастаабыт уол. Хомойуох билигин кини биһиги кэбититтэн суох. Ол эрээри холор биһи бу түмсэ сирдэммиппит. Онно бу илэйгэҕэ биһи тыһынча курдук буоламмыт мустубуппут. Хаҥа дьылбытыгар биһиги 100 киһилээх 100 пааралаах вальс оҥорбуппут. Онно живой оркестрынан биһи үҥкүлээбиппит, виалбытын аҕалан тыаһаппыппыт. Сенен бу маннык көр күлүүрэ буолбакка биһиги үтүүнү үксэттин девизтээх үлэлээппит. Үлэбитин саҕалааппыт, онно биһи субботниктарбыт, араас аһамал акцияларбыт, биле ыалдьар оҕолорбутугар, араас дьоннор кыһалҕалары биле хаччынайын хомуйан барбыппыт. Манна холор үтүктэн аҕа дүйөттөр биле 35 сылларыгар мустубуттара. Маны тэҥэ атын выпустар мустан барбыттара. Оны бу 65 сыллар түмсүлэригэр булана биһиге маннык выпуста бары ходор түмсэн үлэлээтэхпитинэ будан хотуулаах буолуон сөбөбүттэн биһиге сообщество тэриммиппит. Туохтен буолар буллаа. Билигин холор биһиге арычана атын таһамга хаджабыт, тоҕо бу ото бу арас кемнер келен аслар. Бу пандемия иннинэ биһиге выпустар улустары кэриэһэйдэн үлэлиэххэ үчүй баайы маннык санаа киирбитэ, тэриммиппит, бэлэмнээбиппит, тааттолууһуттан саҕалыыр буолбуппут. Ол аата холуур хас биирди нэһилиэккэ выпустар баар булахтар ие. Ол выпустар холуур бары түмсэннэр нэһилиэктеригэр свалканы да хомуйуу буолуон, бөх да хомуйуу буолуон, үйэлэр тухары эридээбит үрэҕэр тууру муоста да тутуохтарын сөп, холор күүс түмтэхтерине. Бу маннык ханааттан биһиге пиппитигэр улус баһылыктара хэҥээрбиттэрэ. Кинерге билен турар хайа да нэһилиэк баһылыга маны утарбап була дьоннор кэлэн көмөлөһөллөрүгэр. Оны бу манны хамсааһымы боланстанаттан хомуйуох бу бу болбута. Быйыл буллаана бу маннык эмиэ хагалаараттахпытынаттан бу билдер биричинен эмиэ бу тохтоото эрээри ходор биһиге син биир аһамал акцияларбыт, араас субботниктарбыт, бу үтүүнүк сеттен биһиги девизпит бу сообщество кэлэн биһиги күн бүгүнүгэр да ходор маннык үлэлии хамсы терине жаһана олоробут. Аты үтүүнүн эрэ аһымалын эрэ жарыктамакка өссөттона бу осколны бүтүрәчилер бары түмсеңит ияга мактал диэн концерт тэрийин бүгүн болар ол. Ол туунан кепсәрэ. Ияга мактал диэн холор биһиги тохтен болар буллар. Биһиги сообщество бу баһаардарга көмөлөспүппүт, биһиги ууга барбыттарга көмөлөспүппүт, билигин буллааны бу мобилизацияга бу үбас өттүгэр таҥа сабаттыгар холор көмөлөһөлөрбут. Оны бу ияга макталдын ия бар болон холор бу биһиге бар боллакпыт. Ия барахсан холор кине тоғыз ый тоқары бөбейден, күн сирин көрдөрөн, улатындыран, киһи қараң оран бу биһиге барбыт. Маны була биһи мактанан тураммыт. Бу ие күнүгэр аналлаах биһи консери дворец детства оҥоробут. Мал буллаана эми ihe кыратык туохта интеллигенте тоҕо 433 местеттен агоһун бырыһана холор биһи Ото выпустарга холор биһи үллердехпит местелере. Оны холор кинер келбетерәре холор качаларын берелдер. Оны буланы бу агоһун бырыһан билети биһиге благотворительный курдук элбэх оҕолоох иелерге ити пансионаттар кеген түҥэттиибит. Онон булар холор хем биһи залбыт толору. Маны биһиге хабаларны иилир саҕалар Алсия Иванова, кини бэйэтин үрдүгүрүөхтэх хореограф. Ити мааран эппитин курдук агоһун үстер вальспитин кини турурбута. Сылайы биһиге муусустар сүүрбэ хэтте күнүгэр саха былааҕын уруһуйдааммыт маннык үҥкүү турурабыт. Ол сентрехиней? Аха, онно булан ол онтуга бит уже үһүс сыла. Быйыл була холор төрдүс сыла хем бирине турарабыт. Ол булан авторын бу Алексей Иванова болар. Аны биле элбэх боланда үһәттен устага деди баһалаахты ди. Үһәттен даана, ойоостан даана тон маннык холор 200 камера билир, онна тон квадрокоптер була ди. Бу маннык холор бу үҥкүлүргө холор үһәттен көрөргө биһиха саха булаага. Саха флагы, онно бу Альсия Иванова билигин туохтар үҥкүү группаларын тэрийэн кинилэр бу араас выпустар үҥкүү выпускалар үҥкүүһүттэр баабылахтар. Кинилэр бу тэрийэннэр бу билигин концерт буолан эрэр. Махталбыт олох баһаам, оннотон билиэтигин баҕатыланнаҕа дии. Ол кыһалҕатыгын полностью билиэтин бу оҕолорбут тэрийдилэр, онон кинилэргэ махтанабыт эрэ. Билиэт барыта бүппүтэ. Билиэт бүппүтэ. Билиэт бүппүтэ. Онно улаана холор ол билиэт бүгүн бүгүн бу буолар тэрээһиммитигэр холор кэллиннэр, кэлим онтон бу улаана бүппүтүн кэнсэ Ника банкетна залга сабырыхтаахпыт. Да, шөйдө. Альберт Михайлович дьэ бу студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал, оннотон бу кэнсиэргит үрдүк таһымҥа астын. Оттон күндү көрөөччүлэр биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Бар болун эһиэхэ барыта баҕа санааҕыт күндү көрөөччүлэрбит субботана ахсыбакка бу түүһэсэрда Саха телевидениетын кытта бииргэ буоларгытыгар эһиэхэ биһиги махтанабыт, ситиһиилээх буоллун уонна үлэҕит таһаарыылаах буоллун. Үлэҕитин аа-дьуо биһигини кытта тэҥҥэ бииргэ буола сылдьаҥҥыт үмүрүтүҥ диэн эһиэхэ биһиги этэбит. Онтон буоларын курдук күн дэлэй биэриини көтүтүмэҥ, туох туһунан биэрии буолара буолуой бу сырыыга. Саха сирин эмтээх отторунан кучу уонна моонньоҕон сэбирдэхтэринэн чэй туһунан тыа хаһайыстыбатын билимин кандидата Иннокентий Федоровы кытта бу өрөбүлгэ алтынньы хүрбэ үс күнүгэр күнүс биир чаастан күн дэлэй биэриигэ ыытааччы Көтүү Екатерина Эверстова кэпсэтиитигэр көрүҥ. Төрөөбүт дойду айылҕатыттан кэлэр амтаннаах, туһалаах утаҕы оҥорорго сүбэлэри уонна ньымалары көрүөххүт. Саха аһын туһатын сырдатар күн дэлэйэ биэриини кытта мэлдьи бииргэ буолан өскөтүн ханнык эмэ биэриини көтүппүт буоллаххытына, Саха национальнай көдүрэр иһитиннэрэр компания YouTube каналыгар күн дэлэйэ биэриилэр таһаарыылара барыта бар. Эһиги онно киирэн хат көрүөххүтүн сөп. Саха дьонугар киэҥник туттуллар кучучай онно моонньоҕон туһунан көстөбүт. Ханнык ыарыылартан кини туһалыырый? Ис-үөс ыарыылара оннуктарга туһалаах, уоскутар, налытар. Эмтээх үүнээйилэр үчүгэйдик хаттахтарына, кинилэр свойстволарын 5 сыл курдук улаханнык сүтэрбэттэр. Манна кимитэн биэрээт. Сиигэ тахсыар дылы. Көрөөт да дьүһүнэ хайдах курдук үчүгэй. Тутатына янтарный. Янтарный болон хаалар эбит. Чэйбитин амсайҕайын. Отуу чайын курдук минньигэс. Хунтаарга квадроцикл диэн эр дьон булка туттар тимир көлөтө Күүкэйгэ уонна Хунтаарга оҥоһуллунна. Күүкэйдэр Боотур диэн ааттаан көлөнү таҥан оҥорбуттара ырааппыт. Онтон Хунтаарга урбаанньыт Геннадий Васильев 2019 сыллаахха бастакы Хунтаар диэн ааттаах квадроциклы оҥорон таһаарбыт эбит. Ол туһунан Сунтаардааҕы коллегабыт Мария Кобелянова материалын көрүөххэ. Геннадий Васильев урбаанньыт, таксист, булчут бэрдэ буолан тимир көлөнү биэс тарбах курдук билэр. Ол да иһин бу миинньэ сылдьар тимир көлөтүн бэйэтэ оҥосторго сананнаҕа. 2019 сыллаахха Сунтаар диэн бастакы квадроциклы айан тутан таһаарбыттара. Онтон 2021 сыллаахха тимир көлө ПСМ туоһу суругун ылан Сунтаар улууһуттан бэйэ оҥорон таһаарар докумуоннаах бастакы тимир көлө буолар. Бастакы техникабытын хаа саҕалаама июнь биир ыйынан бүтэр бүппүт. Онтон провоккаларга ыарахаттарга сүүппүт. Үөһэ Бүлүү киһитэ эрийбитэ, хүүрэр болла да ылабын диир. Чаччаҕына кэл диэтип, но түүннэри кэлбитэ, уже он хассырда күүтэн олор. Онтукабытын таҥаммыт хайаан, уутун чөкөтөн маатыылааппыт. Бу дьыалатыгар төһүү киһи сварка күтүөтэ Алексей Захаров. Киһи атаабатаҕын тоҕо сатыа суохпутуй диэн күүстээх санааны ылынан хайы-сах бүө хонус юбилейдээх квадроциклы оҥоро сылдьалларыгар түбэстим. Хас бупус аайы иһин биир санааҕын уурдаххына хатанар ба. Таах ыллын даҕаны улахан барыта кээмэй, тоомой. Ону бээҕинээр ордук оҥоруохтааххын алтан дьоҥҥо кыһаллаҥҥын. Оту үөһэ Бүлүүлэбит биир аймах ыалай түөрт штуканы ылбыттара. Тимир көлө Сунтаар диэн аатын кэлин Саха сирин араас муннуктарыттан хакаастаан ылан барбыттарыгар атын улуустары күөмчүлээһин курдук буолуо диэн тупсаран Дохсун диэн ааттаабыттар. Хакаас киирдэҕин ахсын Алексей Захаров уолаттарынаан Геннадий буолан гаражтартан арахпакка бииртэн биир саҥа тупсаҕай квадроциклларын айбытынан туппутунан бараллар. Хаамай хаҕалныттан бар бу Отой бастыкыттан бастакы квадроцикл оҥоруутта. Онно тобан хаджаммын Уолаттар бу дьыалаларын сайыннаран аны сыах туттуохтарын баҕараллар. Дьоччоҕо дохсун тимир көлө Сунтаары өссө ааттатыы турдаҕа. Мария Кабелян, Числав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Саргылана, Кыайыы парката барын билэҕин? Дьокуускайга. Билэбин. Дьэ, саҥа парка күнү доҕоттор Дьокуускай диэн сурук аттыгар турар дии. Маныаха бу паркаҕа алтынньы ый саҕатыгар байыаннай техникэ бөҕөтө тиийэн турда. Парка былаана 100% олоххо киирэ илик. Билигин аа-дьуоттан итинник барытын баар оҥороллор. Олус интэриэһинэй парка. Биһиги өттүн элбэхтэ эмиэ бу парка туһунан сырдаппыппыт. Уопсайа, барыта 12 байыаннай техника турбут эбит сөп. Бу ый саҕатыгар ону ханнык техникалар турбуттарын биһиги биирдэлээхпит Аскалон Семенов тиийэн миэстэтигэр көрдө иһиттэ. Дьокуускай Кыайыы паарката. Күннэтэ дьон-сэргэ кэлэн бу соторутааҕыта турбут байыаннай техниканы сэргии көрөр улахан уйуктаах таанкаларга хаартыскаҕа түһэр. Кырдьык, маннык сэдэх көстүүнү куораппытыгар буларбыт саарбах. Ол да иһин буолуо, бу сиргэ кэлээччи ахсаана үрдээтэр үрдээн иһэр. Ыраах тыйыс кыраайга ыйааһыннаах техниканы хайдах тиэйэн аҕалбыттарын үгүс киһи интириэһиргиир буоллаҕа. Транспортировката оттон специальнай улахан техниканан биирдэ сатанан тиэллэн кэлэр буоллаайы биллэн туран бу ыйааһына эҥин сорох туохтара төрдүнчилии тонналаахтар иҥин буллаайы ол иһин мээнэх ыллын даҕаны алаан көһөрбөккүн аны бээтин тугунан эмэ айанныыр кыаҕа суох так как бile демилитаризованный ол иһин бээтин своим ходом хатаан айанныыр кыаҕа суох. Дьон сэргээтэ. Дьон адьаха сэргээтэ олох манна арыйбыппытын кэннэ бу аҕалан туруорукпутуттан сразу киһи бөҕөтө кэллэ дьоҥҥо интэриэһинэй дьон наһаа тутан-хабан көрөн бу ханна маннык возможность баар диэбит курдук да Дьокуускайга холобур биһиэхэ биир паркабыт эрэ баар этэ площадь дружбабыт эрэ анны биир танкабыт эрэ бар онтон билигин бу маннык туруорбуппутун кэннэ дьон хайаата улаханнык кэҥээрдэ дьон үчүгэйдик көрдө хайыахха. Манна байыаннай техника арааһын көрүөххэ сөп. Уопсай ахсаанынан 12-лэр, артиллерия вооружениетыттан дивизионнай полевой пушкалар, гаубица, зенитнай установкалар, бронетанковай техникаттан Т-5 Т-612, Т-72 танкалар, БРДМ-2, БМП-1, БТР-70 массыыналар бааллар. Сорох техникалар билигин да Арассыйа армиятыгар туттулла сылдьалларын бэлиэтиибит. Сорохтор урукку сыллар уорааннаах кэмнэрин санаталлар. Холобура, бу 100 сантиметрдаах полевой пушка Аҕа дойду Улуу сэриитин кэминээҕи эбит. Хомуллан кэлбитэ хастаҕына куораттартан уже били списаннай туохтар. Ну, айтыахха наада сорох туохтара билин даҕаны сорох образецтар билин даҕаны туһаныахтарын сөп. Оттон туохха бааллар на вооружение бар техникалар сорохторо. Ол иһин бу көрөргө интэриэһинэй. Кыайыы пааркатын күн-түүн сайыннара тураллар. Олохтоохторго анаан араас тутуулары эбии туруорар былааннаахтар. Сайыннарыы үлэтинэн киин куорат мэрията дьарыктанар. Мантан алта бу дальше тутуллан иһиэҕэ, үлэтэ барар, бара турар поэтапно билигин буллаҕына дальше мантна бу туох аллея патриот дэнэр хэп. Бу манна буллаҕына дальше пешеходная зона таһайдыаҕа. Ол, ол кэнниттэн дальше үлэлэр эмиэ бара тураллар. Паркабыт буллаҕына бу паркаҕа детская игровой зона, игровой площадка, воркаут зона, билигин уже велодорожкалаах, онтон дальше комната матери ребенка, круглогодичный киоскалар, навестар, инник оҥоһуллан иһиэхтээх дальше амфитеатр, иҥин уопсайынан бу паркабыт киһи сылдьарыгар манна үчүгэй бириэмэ таарыгар үчүгэй парка буолуохтаах. Хаһан баҕарар кыайыы киһи ис санаатыттан үөскүүр. Бу байыаннай техникэ урут даҕаны, билигин даҕаны дойдубут көмүскэнэр күүстээҕин арылхайдык көрдөрөр. Аскалон Семенов, Андрей Секритов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүлүү куоратыгар Олоҥхо дьиэтигэр Ийэ күнүгэр аналлаах декада буолан ааста. Бу үчүгэй истиҥ иһирэх тэрээһини улуустааҕы дьахтар сэбиэтэ иилээн-саҕалаан ыытта. Кэлэр сюжекка көрүөххэ. Бүлүү улууһугар дьахтар сэбиэтэ быйыл саҥа састаабынан үлэтин саҕалаабыта. Ол курдук сүрүн болҕомто манна элбэх оҕолоох ийэлэргэ ууруллар, ону сэргэ саҥа талыллыбыт женкомитет чилиэттэрэ аһымал акцияларга, ыытыллар тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытталлар. Улахан болҕомто ууруллар элбэх оҕолоох ыалларга. Ол курдук биһи бэйэбит патронатнай көрө-истэ сылдьар дьиэ кэргэттэрдээхпит. Ол таһынан бу быйыл ыарахан олоххо түбэспит, көрсүбүт, ыарахаттары көрсүбүт дьахталларга анаан проекпыт үлэҕэ киирдэ. Ол да таһынан Араас аһымал акциялары дьахтар сэбиэтэ ыытар. Ийэ күнүгэр аналлаах декада иитинэн Олоҥхо дьиэтигэр герой ийэлэри эҕэрдэлээтилэр, ону сэргэ бу күн элбэх маастар-кылаас буолла, махтал, таптал тыллара барыта күн күбэй ийэҕэ ананна. 12 оҕолун төрөппүтүм. Билигин хос-хос сиэним элбээтэ. Уопсайа чэ барытын быһа холоон эттэхпинэ биэһочча буолла. Бэйэм тоҕуоммун туом. Этэҥҥэ оттон 79-пар диэри үлэлээбитим, оттон билигин сынньалаҥа олороммун дьэ дьиэбэр аһыы олоробун. Тоҕо оҕолорум бары этэҥҥэлэр, бары үлэлии дьаллар, хос-хос сиэннэрим абырай үлү бөҕө. 18-пар ыал буолан билигин 12 оҕону төрөөбүтүм эмиэ. Оттон туох бары тэбис тэҥнэр этэ алта уол, алта кыыс. Чоло курдук отто билигин сиэн ахсаана ааҕыллыбат. Мин бэйэм туохпунан бэйэм һыччах бэйэм хааммыттан 60 угаһаан олоробу сылдьабын. Быйыл оттон этэҥҥэ аҕа уоммун туолуохтаахпын кэлэр сылга. Уонна отто бэйэбит ол үлэ-хамнас диэни былыргы дьон быһыытынан туох иннибитигэр тирээбитин оттон туоратаммыт баччааҥҥа дылы этэҥҥэ билиҥҥи олох сиэринэн майгытынан олоробут. Уонна оттон билигин эдэр оҕолорго бу ыарахан быһыыга-майгыга туох баалар бары оҕолорбут этэҥҥэ эргийэн үчүгэй баатык дойдуларыгар кэлэллэр баҕарабыт. Күн бүгүн Бүлүү улууһугар 18 герой ийэ олорор. Онуоха күн күбэй ийэлэр оҕоҕо уҕараабат тапталларынан, үүнэр көлүөнэ ыччаты иитиигэ баай уопуттарынан өрүү да үтүө холобур буолаллар. Онтон бу дьоро күҥҥэ күндү ыалдьыт буолбут ийэлэр күннээҕи түбүктэн дуоһуйа сынньанан, элбэх туһалааҕы билэн, сүргэлэрэ көтөҕүллэн тарҕастылар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Күндү көрөөччүлэрбит, оннуттан кылгас тохтобулга барабыт. Үтүө асырынан күндү күөх экраны көрөөччүлэр, саҥа күн тиһэх түмүгэр кэлэн эрэр, онтон биһиэхэ бүгүн араас интэриэһинэй ыалдьыттар кэллэр, онно тэһэргэх сюжеттар көһөннүлэр. Биһиги олох отур кэминэн ыалдьыппыт киириэҕэ сериалга сүрүн оруолу толорооччуну кытта кэпсэтиэхпит. Онуттан ити Күн кыыһа Күннэй диэн алтынньы хүрбэ хэтис күнүттэн киинэ театрдарыгар тахсаары турар. Бу сериалбыт этэргэ улахан киинэ буолан таҕыста. Онуттан биһиги көрүөхпүт бу бары сөбүлээн көрбүт артыыстарбыт ити уопсайан туох буолбутай? Холобура ким да билбэт. Элбэх көрөөччү бар, аҕыйах Кадар аһаҕас курдук билибитэрдилэр дии, бүтэһигин туох буолары дьаһалхыт ким хайдах ханна тиийбитин үгүс көрөөччү хэҥээрэрэ буолуо, оттонно киинэ театрдарыгар көрүөхпүт. Оны да кэпсэтиэхпит, тоҕо тинник бүттэй, ол туһунан барта өссө даҕаны иннибитигэр. Онтон ол иннинэ бу үөһэ Бүлүү улууһугар бу дьыл кулун тутарыттан үлэтин саҕалаабыт саҥа үс этээстээх Теремок оҕо уһуйааныгар 180 дьааһыла сааһыттан оскуолаҕа киириэн иннинээҕи оҕолор қабыллан 10 бөлөх харахсан сылдьаллар. Оҕо төрүөҕүттэн оскуолаҕа киириэр диэри диэн ону таһынан региональнай тосхол проекттарынан үлэлииллэр. Ону сэргэ 2015 сылтан саҕалаан республиканский одаренный ребенок программатыгар хапсан үлэлиир. Теремок оҕо уһуйаана 60 үлэһиттээх, олортон 29-а иитээччи. Былырыыҥҥы дьылтан уһуйааҥҥа Вервиленок мультистудия үлэлиир. Оҕо ис туругун, дьоҕуурун, саҥата сайдарыгар соруктаах быйыл саҥа мультистудияны ылбыттар. Пластилинынан, куукуланан, кумаҕынан мультиктары оҥорон холонор былааннаахтар. Мультстудияҕа светильниктаах, камералаах, микрофоннаах, он наадалаах барыта баар. Мультик оҥоһуллан бүппүтүн кэнниттэн анимациятын көрөллөрүн ордук астыналлар, үлэлэрин түмүгүттэн. Воронеж куоракка оҥоһуллан кэлбитэ, ол иһин үөрэтэр кинигэлэр барыта ньуччалыы буоланнар биһиэхэ иитээччигэ, оҕоҕо тиэрдэргэ чэпчэки диэн этиэххэ наада. Кинигэлэригэр барыта хайдах оҥоруохха сөптөөҕүн, туох ньымалары туһанаҥҥын үлэлиэхтээҕин барыта уһуруулаһа сылдьар. Выбери краску, которой ты будешь раскрашивать картинки. Ханныгы талабыт? Кыһыл талабытта? Араҕаста? Атта. Доруобуйаттан хааччахтаах оҕолор кытары дьарыкка психолог, логопед эрэ буолбакка, быйылгаттан саҥа тьютор идэлээх иитээччи баар буолла. Доруобуйата кэһиллибит оҕо доруобуй оҕолуун тэҥҥэ сылдьарыгар көмөлөһөр сыаллаах. Бу хаҥа хайдан эрэр специальность артикуляционнай үлэлэр, тарбах тарбах хайдарыгар пальчиковай оонньуулары именно дьарыктыыбыт. Оҕо туга сайдыыта, оҕо сайдыыта тарбаҕар буолар. Ол иһин үксүн тарбах оонньуутунан оонньуубут. Именно ол тьютор эрэ буолбакка, педагог, психолог, учитель логопед дьарыктанар, ону кытары музыкальнай иитээччи, физкультура, физрук, по инструктор по физической культуре уонна иитээччилэр дьарыктаналлар. Күҥҥэ биирдии дьарык хүббэ 5-30 мүнүүтэ. Неделя 5 дьарыгы биэрэбин. Музыка кэрэ эйгэтигэр дьулуһалларыгар «Ладушка» программанан үлэлээбиттэрэ уонча сыл буолбут. Бу программа киэҥ өрүттээҕин уһуйааччылар бэлиэтииллэр. Ол да курдук туттар музыкальнай тэриллэрэ лапа хаҥаабыт. Оҕолор буллаҕына занятие кэллэхтэринэ кинилэр олоппоско олорботтор, наар тура хамсыы дьаллар уонна олорор кэмнэрэр хайаан да маннык коврикка олороннор кинилэр хытаарын эбэтэр олороорун дьарыктаналлар, хөбүрүүллэр. Бу ложкалар, колокольчики, свистульки, ити барта бу шумовой инструменттар буолаллар. Хэп. Онтон бу аккордеон, гармошка, блок флейта уже народный уонна классический инструменттарга киирэр. Оҕолор маны биһилэйдик, үчүгэйдик ылыналлар, үөрэнэллэр. Бу инструменттар бары шумовой буолаллар. Былырыын биһиги Бэрдьиэстээҕи народнай инструменнар комбинатыгар хахалы инструменнар хакастаабыппыт. Олор, олорбут кэлэннэр бу оҕолорго эмиэ занятиеларга туттабыт уонна буллаҕына бу араҥас күпсүүр хахаһерер бастакынан оҥоһуллубут оҕо хайдар киинигэр. Сөп. Уонна бу электронный пианиноҕа биһи оҕолор кытта эмиэ үөрүүннэн дьарыктанабыт, оҕолор кытта манна распевкаланабыт уонна индивидуально эмиэ үлэлиибит. Уһуйаан уораҕайа үс этээстээх буолан, аллараттан атын бөлөх оҕолоругар аһыыр астарын лифт көмөтүнэн таһаараллар. Маннык да атын үлэни чэпчэтэр өрүттэрэ араас. Үлэһиттэр барыта баар диэн тохтоон хаалбаттар, ис уораҕайдарын өссө тупсарар былааннаахтар. Иитиллээччилэрэ үөрэ-көтө кэлэн үүнэллэригэр, сайдалларыгар бары кыахтарын уураллар. Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Билигин үгүс саха киһитэ, саха көрөөччүтэ, саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания сахалыы сериал таһарыыларын бары бэккэ диэн көрөбүт. Бу чэппиэргэ Мин таптыыр спутнигым диэн дьэ сериалбыт түмүктэннэ. Дьэ түмүктэннэ. Көрбүккүт буолуо. Аха, онотон үгүс ыйытыы үөскүөр Маныхата биһиги субуота ахсын сериал тула кэпсэбит, устар бөлөх, артыыстар кэлэн ылдьыттыыллар. Бу түһэ сарда сүрүн оруолу толорооччу Владимир Охлопков ыалдьыттыыр үтүө сарданан. Үтүө сарда. Ху диэтигит. Ху диэн. Барта бүттэ 16 серияны, эрээрен буллаана жик-тик бүттэ, холбора бу ньине барта бүтэрэ буллаана билигин буллаҕына күн кыһа күннэй диэн киинэ тахсаары турар диэл, төнү хүрбэһэтис күнүттэн киинэ театрдарыгар. Дьэ, бастакы сериалга киириэххэ, Владимир. Эйигин оттон эмиэ дьон көрдө, сыаналаата. Көрөҕүн да ити холобура социальнай ситимҥэ хуруйар комментарийдарын? Чиэһинэ такаахпаппын. Чугас дьонун туох дииллэрий? Чугас дьонум таһин хайыллар буолар. Мен уопсанан киинэ да буола турар буллаҕына ити улаханнык бэйэм оонньуурбун иин көрө сатаабаппын. Тоҕо? Кэргэним, оҕом иин көрөллөр. Ону чөһүрдаахха диин дииллэр. Бүгүн киириэҕэ та аты киһи бэйэм улаханнык ону хайаабаппын. Мана бэйэм оонньуурбун үчүгэйдик сөбүлээбэппин. Мен би кыратык туох категоричный, критичный олустук сыана. Олус үчүгэй. Дьэ бу сериалга хайдах эйигин ыҥырдыларый? Ким оттон сериал устааччы туохтарын кытта режиссерун кытта кэпсэппиппит. Уонна продюсердары кытта кэпсэппиппит. Онтон токкуйтаан сериалга аан бастаан онньооһун. Адар ыарахан оҕус буолара дуу ин дьаһанаабытым. Үлэ үлэҕэ мэһэйдэтэрим дуу барты гымбаа курдук дьаһанаабытым. Онтон чоборуобалаан көрүөххэ диэн толкуйдаан барабын оттон Хаябытым. Аха, оттон уонна хайдаҕый бу холобура кинилэр былаана биле биһи бары аһаныырбытынан былаана бастакы сиэрин уһуллар бүттэ, онтон иккис сиэрин уһуллар бүттэ оннук диһаныыллар. Эрээр оннук буолбата холобура кинилэр бүгүн бастаан 15 сиэрин устуохтара, онтон үһүскэ көһүөхтэрэ диэбит курдук ти. Түгэҕиттэн да. Ити түгэр хайдаҕа эйиэхэ холобура соһуччу те дуо эбэтэр инниги билэҕин? Инниге урут кинилерге кыратык да боллар үллии хиджибитим. Буолан баран бу хи билигин бу буолаары турар били нууччалыы така предлагаемые обстоятельства бу бу билигин туох буолла диэн. Холобура кэргэнин кыырбыт онно барбыт хайда хайыгыный. Били Түргэн үрдүк уларыах суоттанаады дии. Били студенны хиджибитин курдук. Отрывоктарга хайы хиджиб. Я билигин туох буолла диэн. Я үөрбүккүн аҕай диэбит көрдүм. Оны үөрэҕин билигин онтон эмиэ хомойоҕун диэбит биир күн иһигэр инник туох баа буолар. Ото үчүгэй туох да куһаҕан оҕо. Тоҕо диэтэххэ бу республикабытыгар биһиэхэ киинэ жанры упсана хайынна. Ого комедияны устабыт, детективи да устабыт, ужаһы да усталлар. Онтон буллаҕына бу Саха национальный көрдөрөр иһитинэр компания бу сериал жанрын үчүгэйдик киллэрдэ диэххэ. Упсана биһиэхэ сайынна көрөөччүлэр биккэ тэһэллэр, хыналыыллар, ити үөрэллэр даҕаны, критика даҕаны бар. Ол ааты буллаҕына маннык обратный туох бар бу. Сибээс. Сибээс бар. Ото те холобура эн эттин ди бэйэм оонньуур сериалларбын көрө хатаабаппын, дьонум көрөллөр диэн ди. Онтон атын сериаллары көрөҕүн да холобура бу нина тахсыбыт сериаллары Саха телевидениетыгар. Отой чээнэттакка хуох. Багар бар мен сыгам сыгам була, багар сыгам була. Жа бантарыла жа туох татой маныыр кэтэһэр баларнахпын жакар. Аха, отон vkonline.ru диэн сайтаахпыт, ол онно эһиги сериалы бартын көрүөххүтүн сөп, ылан тутан олороҥҥут бу өрөбүллэргэ хото кимнэ көтүппүт сериаллары ди. Онуттан эһиги урукку көстөн ааспыт сериаллары эһиги эмиэ көрүөххүтүн сөп. Тотоно бу күн кыһа күннэй диэн бүтүн Саха Республика киинэ театрдарыгар күн кыһа күннэй диэн киинэ киинэҕэ тахаары турар. Манна жа көрөөччү тугу күүтэрий? Туох буоларый манна кылгастык сэгэтэн кэпсээн. Барын кэпсээн биэр. Илэрэ күн ки сериалбыт түмүктэннэ. Онтон буллаҕына бу режиссер оны устар туох ари аһаҕастык хааллардылар. Тоҕо диэтэххэ барытын арыйан биэрбэтилэр. Уонна булла бу аан бастакы туох диэхэ маннык опыт диэххэ дуу аан бастакы буолар. Тоҕо диэтэххэ полнометражный эмиэ киинэлээх. Ону мен ханаабар ити опыт сүрдээҕин интэриэһинэй буолар буолу биһи көрөөччүбүтүгэр. Уонна бүтүн хакабыт сирин холобура туох бар кинотеатрдарга бартыгар көстөр. Онон хабааны киэҥ хоҕус диэххэ сөп. Онно буоллаҕына сүрдээх интэриэһинэй уларыта тутуулар бааллар, персонаж уларыйыыта. Онон дьэ көрөөччүбүт ону сыаналыы диһан. Онтон бу сериалы көрбөтөх дьоннор тутатына кинотеатрга баран көрөрбүт наада ду эбэтэр хайан даҕаны сериалы көрөн баран барыахха наада ду? Суох, оннук буолбатах. Тоҕо диэтэххэ бу сериалы көрбөтөх да буоллаххына бу бэйэтэ полноценный туох диэххэ сөп. Маннык история, түбэлтэ диэххэ сөп. Онон сериалы да көрбөтөх туох тугу да хүтэрбэт. Онон иһин биир бу көрөөччүнү тутан олорор диэххэ сөп. Оттон бу киинэбитигэр ким бар ду Герман? Герман бар. Герман бар. Оны же бартын хим бир тугар ибаппын сюжеты, сюжеты олус интэриэһинэй болу диибин, онон көрөөччү бэйэтэ хыналыйа. Аха, сериалы тун үксүн киин куорапытыгар уһулдугу пыһылаахтар. Хайдах этэй опсен устар бөлөҕө үлэлиир, холобура бу режиссер боллун, уонна артистар боллун, саҥа билсиһии, көрсүһүү оператордар. Опсанан устар коллектив үрдээх энтузиаст дьоннор. Той да бартын толкуйдан кинилер обургулар жа бартын кэпсете охсон, бартын бэлэмнээн кэлэҥҥин съемочная площадка хадах биле таҥаскын таҥнан барган дьэ онньугун эрэ диэби көрдүк. Онон ити өттүгэр сүрдээх үлэлэригэр сыһыннаах, бэриниилээх дьоннор үлэлииллэр диэхэнэбин холобура продюсер да буоллун, оператор, звук да буоллун, барыта үрдүк таһым, барыта хайдар, хайдан иһэр. Холобура диэхэнэбин. Отон биһиги бартын түбүгү көрбүппүт ди, наһаа үчүгэй. Онтон Владимир Эгин өссө биһиги келер уһулла да илик сериалларга өссө Никитин сериалга көрүөхпүт диэханыбын. Онон та бу күн кыһа күннэй диэн киинэ алтынньы хүрбэ хэттис күнүттэн бары кино театрдарыгар тахсыаҕа бары долгуйа күүтэбит. Эһиги эмиэ тиийэн көрөргө тиэтэйин диэн ыҥырабыт. Манан биһиги субботааҥҥы таһаарыыбытын түмүктүүбүт, биһигини кытта бииргэ буолбут күнү көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт уонна Саха телевизорын кытта арахсымаҥ. Аныгы эфиргалы көрсөххө диэри.